Isi yang ini. Yeah. Halo semua, terima kasih karena sudah klik video ini. Dan sebelum saya memulakan saya punya vlog, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada yang sudah subscribe saya punya YouTube channel. Dan kepada yang baru tengok saya punya YouTube channel ini, jangan lupa untuk subscribe. Oke? Oke, video kali ini saya mau pergi mandi di air terjun. Sebab memandangkan cuaca hari ini panas. Ya, jadi kami mau pergi mandi di Wasai. Wasai ini dia ada air terjun lah. Tidak tinggi air terjun dia, tapi oke lah air terjun dia. Inilah perjalanan mau pergi Wasai air terjun tuh. Kita kena melalui ladang sawit, kebun getah. Ya. Jadi sebenarnya ada dua laluan, tapi kami pilih laluan yang di sini sebab tidak ada anjing. Kalau lalu di satu laluan tuh dia ada rumah orang, ada anjing. Nah, buah solonsop. Buah solonsop. Jarang kita makan nih di hutan-hutan saja nih solonsop nih. Dulu budak-budak, woi. Ini makanan kegemaran nih. Tengok. Nah, isi dia. Nah. Cantik kan isi dia. Nah. Asam mah. Punya asam. Ngam makan sama garam. Nah. Sedap ini mau bawa pulang nih. Yang tahu jarum tuh. Oke, kita mau pergi mana nih, Neri? Kita mau pergi, orang panggil nih air terjun Wasai Libuan. Sekarang kami perjalanan pergi Wasai Libuan, air terjun semula jadi. Tengok dia punya batu ini pun ada tumbuh nih yang lumut-lumut yang semula jadi, hijau, tidak tercemar. Sini udara dia bersih, air pun bersih. Air sungai ini kan boleh terus minum tanpa dimasak sebab dia air gravity. Jalan di sini memang licin sebab batu dia berlumut. Lepas tu di sini ada pacat. Ada pacat sebab dia sini kan dia lembab-lembab. Dia hutan. Ini air paip, kena kecil lubang. Ini paip ini terus kena hantar pergi rumah-rumah di Kampung Mok nih. Jadi ini tujuan dia kecil lubang untuk mengurangkan tekanan. Kalau ini kena tutup, meletup nih pipe semua sampai sana. Tapi terlalu kuat tekanan. Jadi untuk kurangkan tekanan ada beberapa pipe yang kena kecil lubang. Ini supaya udara dia keluar. Oke. Ini nampak macam kulit-kulit kayu nih. Ini batu original, tapi dia mengalami hakisan. Hakisan ini proses luluh hawa muka bumi. Jadi dia terjadilah bentuk macam batu bukan, macam tanah pun bukan. Tapi lama-kelamaan ini akan jadi batu juga. Dia keras, kan? Keras macam kulit kayu, tapi memang keras macam batu. Kalau di Gunung Kinabalu kita boleh nampak nih ini batu. Memang sampai ke puncak nampak tuh Gunung Kinabalu, batu dia seperti ini. Berada di kerak bumi, batuan kerak bumi orang bilang. Oke. Ya guys, begitulah kita hari ini belajar geografi ya. Kita belajar tentang proses luluh hawa.
Oke, mari kita lanjutkan perjalanan. Sedikit lagi nih, mau sampai sudah. Ya, kita sampai sudah. Sorry ya kalau bergegar, sebab saya takut handphone saya jatuh. Saya tidak monopod nih, saya pegang pakai tangan saja. Ini anjing pun mau mandi juga. Jom anjing. Inilah yang saya maksudkan dari tadi itu. Sekarang kita sampai sudah. Oh yo, bocah lagi lompat ya. Gilbert, pergi. Kau berani kah lompat? Ya. Gilbert, kau lagi. Guntalo, betul. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Beginilah suasana di sini, air terjun ya. Mau lebih kurang 2 tahun sudah saya pergi di sini. Nina Bulat melompat dari air terjun Libuan ya. Yang limbat tak. Ini melekat ngekot tangan. 1, 2, 3.
Hai, terima kasih karena sudah menonton video ini. Jangan lupa untuk like, komen, share, dan subscribe. Dan kita akan berjumpa lagi di video-video akan datang. Bye-bye.